Helo, fi yma yn Barry Glamorgan heddiw i ddangos dipyn o Barry i chi. Neu, welcome to Barry Island, fel mae'n gweud ar y bin. Esyllt Ethni Jones yn cyflwyno Colon Cymru. Mae gen Barry hanes hir a boring, ond does neb eisiau clywed am hynna. Felly fe yn mynd i holi un o'r drigolion lleol. Helo. Helo. Barry? Tom. Be yw'r peth gorau am fyw yn Barry? Bobl leol. Ydy pobl yn galw ti'n Barry? Na. Barry Beans? Na. Thomas o Barry? Na. Barry Thomas? Na. Thomas Barry? Na. Thomas Barryman? Na. Barryman? Na. Barryman Thomas? Na. Sgen ti cyfenw? Rogers. Rogers o Barry? Na. Barry Rogers? Na. Rogers the Barry? Na. Sgen ti nickname? Na. Diolch, Squirrel. I like your sheep. Fel roedd Barry John yn gweud, mae Barry yn agos i Gaerdydd, ac mae yna draeth yma. Mae'r gwylanod ar traeth y Barry yn rhai o'r rhai mwyaf ar draeth y Barry. Sbïwch seis ar y bastard yna. So fo'n gallu dwyn dy blentyn a'i fagu fel gwylan cyn i di orffen dy chips. Ynys mwyaf Cymru ydy Barry Island, ond dyw e ddim yn ynys go iawn gan ei fod o'n sownd i'r tir. Mae rhai yn dadle bod na ynysoedd mwy fel Ynys Echni, Ynys Enlli a Sir Fôn. Ond ers Brexit, dyw reina ddim yn cyfri. Yn y 90au, roedd Barry'n cael ei alw'n Barry Pleasure Island gan ei fod o'n le poblogaidd gyda doggers. Ond ers yr internet, mae dogio wedi mynd mas o ffasiwn a does dim pleser i gael yn Barry bellach. All right, how's it going? All right? Yep, mae Gavin a Stacey. Mae hanes scrapyard Barry yn un llawn hanes, scrap, iardiau a Barry. Cafodd y scrapyard ei adeiladu yn y flwyddyn 30, a fan hyn oedd Iesu a Moses yn cydweithio i greu y robot nath ladd y dinosaurs. Erbyn hyn, dyma lle mae ceir lleol yn dod i farw. Mae'r scrapyard yn un o atyniadau mwyaf brydferth yr ardal, gyda rhai yn ei alw yn dirwedd harddach na unrhyw gerdyn post, a mwy hyfryd na Bridgend. Felly, dyna chi, Ynys y Barry, tidy butt. Gadewch i ni wybod os ych chi erioed wedi bod i'r Barry yn y sylwadau. Fi'n mynd i roed yr wy yma nôl mewn gwylan.